Suelautusi i le tusi a Iakopo lona mataupu muamua. Iakopo lona mataupu muamua. Fuaiupu e 22 seia faagata i le 25. Iakopo lona mataupu muamua, fuaiupu e 22 seia faagata i le 25. Tatou faitau faatasi i ai ia. A ia fai outou mai anaana i le upu, ae aua le na ona faalogologo i ai, faaseseina ai outou e outou. Auā ai se tasi e faalogologo i le upu ae le anaana i ai, e tusa ia ma le tagata ua vaavaai i le faata i ona lava mata fanau mai ia. Ua vaavaai o ia ia te ia, ona alu ese lea, ua galo loa lea o le uiga o ona mata. A o le matuā matamata i le Tulafono saolotoga ua atoatoa ona lelei, ua tumau i ai o ia, e le se faalogologo ma le faagalogalo lena tagata, a o le anaana i le galuega, e manuia o ia i lona lava anaana. Amen. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o lana afioga i lenei taeao. Haleluia. O se autū o le tatou faamalosi i lenei taeao, faapea, o le usitai i le upu a le Atua, e taua mo lo tatou ola faaleagaga. Amen. O le usitai i le upu a le Atua, e taua mo lo tatou ola faaleagaga. Haleluia. Atonu e faatulai mai se fesili. Aisea e ola manumalo ai nisi? Amen. Ae aisea foi e ola faiaina ai nisi? Ma ola tautevateva. O le tali, e maua mai i le po o le a le mea a lea tagata o fai, e fafagaina ai lona tagata faaleagaga. Amen. O le a la tatou mea o lo o fai i lea aso ma lea aso, e faatumuina ai o tatou agaga, fafagaina ai o tatou tagata faaleagaga. O le manatu, e le mafai ona fafagaina o tatou agaga pe a leai so tatou mafutaga ma le Atua i lea aso ma lea aso. Pe a leai so lua mafutaga vavalalata ma le Atua i le taeao, i le aoauli ma le afiafi. E tatau ona mafuta ma le Atua, e tatau ona i ai se lua faiga paaga ma le Atua. Amen. O ia na te faamalamalamaina mai oe. O ia na te fesoasoani mai ia te oe. Pei ona fai mai Tavita i le Salamo 119, o lau afioga o le sulu i ou vae, o le malamalama i ou ala. Amen. Ae faitau la le fuaiupu e 9 o le mataupu lava lena, e fai mai, e faapefea ona faamamaina e le taulealea o lona ala? O le fesili lena a Tavita. Ae fai mai lea o le tali, ona ua tausi i ai e tusa ma lau afioga. O le upu a le Atua. Amen. Ona ua tausi i ai e tusa ma lau afioga. O lona uiga, e manaomia ona o tatou usitai i le upu a le Atua, ina ia faatupuina ai tatou faaleagaga. Amen. Na iloa e Tavita, o lona malosiaga o loo i le upu a le Atua, o loo i le afioga a le Atua, o loo i le Tulafono a le Atua. Aua o le toatele ia o tagata o lea e tulituli mai Tavita e fasioti. Ia, a o Tavita foi o le isi tagata, e E le se superhero foi lea tamaiti po o Superman, po o Spider-Man, po o ai. But because o le malosiaga lea na maua e Tavita i le afioga a le Atua, he had more strength than Spider-Man and Superman and Iron Man or whoever man. E le o sona malosi. But o le malosiaga a Tavita, na ia maua mai le mafuta i le upu a le Atua. Ia, e tele ia o le vaitau lenei. O le vaitau o le, it's the technology. And I'm sure e tofu a tātou ma le telefoni foi lea e, there's a Bible app e pop up mai lava mo tātou. Faalogo atu lava le tiligi mai o lou telefoni, ia, ona sau le upu faamalosi. And that is really good. But let me tell you, that message did not just pop up from nowhere. E i ai le tagata o la e faia lena galuega. Amen. O lo o ia filifilia le verse lea mo lenei aso. Ai ese foi le manaia o lea faiga. Aua e pei o aso e le i oo mai le technology faapea. Ia o le tusi lava lea. O le Tusi Paia e tatou te faitau ai. Seiloga lava e te sue le Tusi Paia faatoa e faitau lea i ai. Amen. But sad to say, tele lava o tatou Tusi Paia faatoa toe pick up lava i le isi Aso Sa. Sao lelei a. Faatoa toe pick up lava tusa na ona uma atu lava o le lotu, ia o se vaega lava o le fale foi lea o se tulimanu e seasea oo i ai se isi. Teu faalelei lau Tusi Paia lea i te i ua tago i ai se tamaitiiti. Pe i te i foi ua ou au i ai i lenei vaiaso. Ae faatoa ou au lava i ai i le Aso Sa. Amen. But o le Tusi Paia lea o lea e fai mai Tavita, o lau afioga, o le sulu i ou vae, e te manava atu i le afiafi, o i ai se mea o mamafa i lou loto mai le galuega, ae sue atu le Tusi Paia, ae la e fai mai le afioga a lo tatou Alii Faaola, o i latou uma o i ai avega mamafa, aumai ia te au, avatu lau amo e te amoina. Amen. Na te i lava lea ua e toe ata ma e faafetai atu i le Atua. Tama, faafetai i lau afioga. Amen. Pei foi o le mau fai mai, ae alu alu e vaai atu, fai atu se galuega i lea aso ma lea aso e te vaai atu lava e le o talafeagai lava. Ae a e sau, tama, la e mea ua le work ai le mea na ou faia. Ae sau sue atu Tusi Paia fai mai, a le galulue faatasi ma Ieova. A le leoleo faatasi ma Ieova, e galulue fua. E leoleoina fua e tagata le nuu, pe a le i ai Ieova. E mea na iloa laia, oh, e ai la le mea la e misi. La e misi Ieova. La e misi le Atua i au filifiliga. Aleluia. Faafetai i le Atua i Lana upu. O le upu lea tatou te maua ai le manumalo. Le upu lea tatou te maua ai le manuia. Amen. E leai lava se isi mea tatou te maua ai le manumalo ma le manuia. O le upu lea a le Atua. Amen. Se i sue lau tusi i le Tusi a Iosua. Iosua lona mataupu muamua, fuaiupu e 7 ma le 8. Tau ina ia e faamalosi, ma ia matuā lototele lava, ia e anaana e fai e tusa ma le Tulafono uma na fai atu ai Mose lau auauna ia te oe. Aua e te alu ese ai i le itu taumatau, po o le itu tauagavale, ina ia manuia ai oe i mea uma e te alu i ai. E le tea i lou gutu le tusi o lenei Tulafono, a ia mafaufau i ai i le ao atoa ma le pō, ina ia e anaana e fai e tusa ma le mea ua tusia i ai, ona manuia ai lea o oe, o lou ala, ona e manuia ai lea. Aleluia. Salamo muamua, lona fuaiupu muamua seia oo i le 3. Amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amio leaga. E le tu foi o ia i le ala o e agasala. E le nofo foi o ia i le nofoa o e tauemu. Ae naunau o ia i le Tulafono a Ieova. E mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi e faapei o le laau e totō i tafatafa ane o le vaitafe, e fua mai o ia i fua i ona lava tau, e le toulu foi ona lau, e manuia foi mea uma na te faia. Amen. O manuia ia e maua i le usitai i le upu a le Atua. Haleluia. E i ai nisi e le talitonu. E le talitonu e o le Tusi Paia o se taiala e manuia ai. Amen. E mafaufau lava latou i le poto ma le atamai faale-lalolagi nei. E mafaufau foi latou seiloga e maua le faailoga lea ona manuia lea. Seiloga e maua le aofaiga o tupe ia ona manuia lea. Ae toatele i latou ua faataitai ma iloa le anoanoai o manuia latou te maua pe a anaana ma fai le upu a le Atua. Amen. Haleluia. O le tasi la o na tagata, o le tama lea o Iosua. Amen. Tagata o le feagaiga tuai. O le tagata na fai i ai le tala a le Atua. Ia e anaana i lau upu. Amen. Ona e manuia lea. Aua e te alu ese ai i le itu tauagavale po o le itu taumatau. Fai mai e leai se isi e tulai mai ia te oe. Amen. O le tusi a Iosua, o lo o i ai le talaaga o le faamanuiaga a le Atua. Manatua ina ua maliu Mose ua le oo le galuega, ua le oo Mose i le nuu folafolaina, na faaauau lea e Iosua. O manuia la ia na folafola e le Atua, manuia ina ua o atu i le nuu o Kanana. Ma o latou maua le nuu o Kanana. Fai mai o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Mai fea? Mai le usitai. Mai le usitai o Iosua i le upu a le Atua. Mai e mafaufau lana Tulafono i le ao atoa ma le po. Na o le feagaiga tuai, e taua le Afioga Paia a le Atua o le Tulafono. O le Tulafono a le Atua. A o le upu lea, Tulafono ia i totonu i i, upu a le Atua. Amen. Lea tatou te faitau i ai, lea tatou te faalogologo i ai, e mafaufau i ai i le ao atoa ma le po. Amen. O le hanga, le a le mea na e te mafaufau i ai i le ao atoa ma le po? Amen. Le a le mea te ala ifo i le taeao e mafaufau i ai? Amen. Ia o isi, e ala ifo loa i le taeao, ia e vave lava ona oo mai. Mafaufau loa i le mea lea, popole. Mafaufau loa i le mea lea, ita. Ae fai mai le Afioga Paia a le Atua, Iosua ma Tavita, e mafaufau i lau Afioga, e mafaufau i lau upu, i le ao atoa ma le po. O le upu lea e malosi ai. Haleluia. Now, a o le i maua Iosua faamanuiaga e pei ona ia maua mai le Atua, na i ai le vaega a Iosua na tatau ona fai, lea na ia faatinoina. Amen. O le fai o le upu o le Atua o se tasi o vaega o lona olaga e ola ai i le aso ma lea aso. Amen. O le manatu foi lea mo tatou, e tatau ona o tatou faia le upu a le Atua e fai ma vaega o tatou olaga i aso taitasi. O ai le mafai ona o tatou iloa faamanuiaga a le Atua pe a tatou le iloa lana upu. Amen. Ae a tatou manatunatu ma mafaufau ma faitau i le upu a le Atua ma tatou iloa ai lona finagalo, ona o tatou savavali ai lea i ona alo, faamanuia mai ai le Atua ia i tatou. Tele la o taimi e saili solo i tatou i i ma o i manuia o le Atua, a o lea e fai mai lana upu, o i o lo o i ai. O le usitai ma anaana i le upu a le Atua e faamanuia mai i ai. Tele foi o taimi a fai ia taulaga ma sefuluai, fai mai, ia lafo lau sefuluai se i faamanuia mai ai le Atua ia te oe. O le isi la e lafo, foi la pea, e kalosia e faamanuia mai ai. Leai, aua e te manatu faapena. Tuu le vaega a le Atua ia ia te ia. Leaga o le Atua, fai mai le Tusi Paia, o le Atua faamaoni. O le Atua e savali i lana upu. A le pau lava le vaega tatou e fai, o le faatino o le tatou vaega. Amen. O le usitai ma le gauae. Ae tuu pea le vaega a le Atua ia ia te ia. Ae a oo la ina faatino mai e le Atua ona manuia, fai mai e sasaa mai manuia e tumu a tatou taga, tumu a tatou fale, tumu a tatou atu. Ai le masino, e le uma manuia o le Atua. Amen. Amen o le haga. Hallelujah. Ae vaai foi tatou, o le usitai i le upu a le Atua, ma le anaana i le upu a le Atua, o le tasi lena auupega e puipuia mai ai tatou i le faasalaga, e oo i e e ola faalemata'i. Amen. Le fai mai, le taua e Tavita i le Salamo le muamua. Amuia le tagata e le savali. E le savali i le filifiliga a e amio leaga. E le tu foi o ia i le ala o e agasala. E le nofo i le nofoa o e taueve. Ae vaai la i le fuaiupu e 4, fai mai lea, o faamanuiaga la le tagata e anaana, e le, fai mai e le savali i le filifiliga a e amio leaga. O lona uiga, e le filifili faatasi ma e amio leaga. O la e fai mai le tonu i i e faaleaga ai le isi uso. Amen. O la e fai mai le tonu i i e faavaivai ai se isi. Aua la e te fai tonu ai ma oe. Amen. Aua e te fai tonu ai ma oe. Tago oe e fai se tonu ia faapena ona manuia ai. Amen. Ae le o le fai tonu mai, ua sao lelei fai la le mea lena. Ua ou lagolago atu foi i ai. Leai, o le tagata ua usitai i le upu a le Atua ma anaana ma mafuta i le upu a le Atua, e aumai ai e le Agaga Paia se manatu lelei e avatu e faapena ona faafilemu ai se mafutaga, e faaolioliina ai se loto o le ua tau vaivai. Amen. E ituaiga mea foi ua tatau lava ona faatea ma le nuu le aiga lena, leaga ua tupu tele ai le mea lea. Ia, a o oe lea ua i ai le, ua e anaana ma e silafia le upu a le Atua, tulai atu, ia, tatou tatalo mo i latou. Amen. Ia maua e tatou le onosai, ia maua e tatou le loto faamagalo. O le uiga lena, o le lē filifili faatasi ma e amio leaga. Amen. Fai mai e le tu, e le tu i le ala o e agasala. Amen. O isi, o tu foi e isi tagata, e le tu foi lele faapea by accident. O le isi tagata, tigaga i loa le ala lea o le agasala, ae alu lava tu ai soli. Ae se i tu faatafa foi la, ae tu lava i le mua o le auala. Amen. E aua tatou te tutū i le ala. O le ala o le agasala. Ua a oo ina flow mai le i latou e o i le ala lea, e leai lava sou malosi. E te alu atu ai lava ma oe. Po o le a fai mai, leai, e omai lava lau vaega ia ou fai atu i ai, leai, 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 leai. Na fai mai, tatou o, tatou o. Alu atu, o aisea? Ona foi lea te tu i le ala o e agasala. Amen. Pe te tu foi i se faaiuga sese, tiga na e iloa e sese le mea le la, ae sii ai lava lou lima. Amen. Ae o oe ua i ai le, ua e anaana i le upu, e le sii ai fua lou lima. A fai mai sii mai le lima agavale pe a faapea te ioe i le mea lea, ia ae sii lou lima taumatau fai atu, ou te leai atu i le mea lena. Aisea? Te le o tu ai. Te le o tu ai i le ala o e agasala. Ae le te tu lava oe i le upu a le Atua. Amen. Le a le isi le mea nei? Mai e le nofo i le nofoa o e tauemu. O le nofoa o e tauemu, sole, e ese foi le ituaiga nofoa. Foi lele o le taufaifai. Amen. O la faatoa oso mai lalo i le taavale, foi vaai sole, ua mai, ua le aoga. Mai vaai le tino, sole, tau lava na o le vaai se fomai ua tele, tele. Taufaifai atu. Amen. Ia lena ua fai se, o la ua fai se faaiuga sao pea, oh sole, tagata e ese ma le fia atua, ese ma le fia amiotonu, ae se i vaai o le a se vaivaiga o lea tagata, aumai le tuanai, aumai le tuanai. Amen. O le nofoa o e tauemu. Pau lava lea o le latou mea e fai, na o le tauemu lava. Amen. Ae a tatou? Aua tatou te tutū, pe tatou te savavali, pe tatou te nonofo ai. Leaga na e fai mai le fuaiupu e 4, ae faitau le fuaiupu e 4, fai mai, e le faapena i latou o e amio leaga. Amio leaga la lea i luga. Ae pei o apute o Saito i latou e lelea i le matagi. Lelea i le matagi. E lelea. A lelea loa le apute o Saito po o se mea foi lea i le matagi, te le iloa po o fea e alu apili mai ai. Te le iloa po o fea e alu alu lavea mai ai. E le toe vaaia. E le toe aoga. Amen. O se mea ua, o se otaota ua tafia, ua le aoga. Amen. Ia, o le mea lena e oo i le tagata e fai mea ia e fai mai ai Tavita i le pito i luga. Ae o le faamanuiaga mo le tagata e anaana ma mafaufau fai mai, e mafaufau lana, e mafaufau foi lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi, e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o le vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu foi ona lau, e manuia. E manuia mea na te faia. And that's a really good line. E manuia. O a mea e tago i ai ou aao e manuia. O a mea e te faatinoina e manuia. O a mea e te ave i ai ou mafaufauga e manuia. O a mea e te faitonu ai e manuia. O a mea e te tū ai e manuia. O a mea e te savali ai e manuia. Amen. O a mea e te nofo ai e manuia. Aisea? Leaga foi o lea ua e anaana ma fai le upu a le Atua. Manaia ia o le illustration la i ai. O le laau e toto i tafatafa ane o le vaitafe. E le o se laau foi lea ia e toto, ona e alu lea e ki mai se apavai e fui ai. Seiloga la tagata e fui le laau lea, ia faatoa maua sina vai e manaomia le laau. But o le laau e toto i tafatafa ane o le vaitafe, e le gata o lea e mauaa i le palapala, ae o lo o maua pea le vai. Maua pea le vai e faasusuina ai ma maua ai meaai a le laau. A oo foi la ina fua mai, afai o le mago, au lelei, toe sua malie ona fua. Ia pe afai po o le apu po o le pea lea e maua nei ia outou, e fua mai i ona lava tau. O le tau e maua ai le apu, te alu atu ola le manaia o fua o le apu, e le mama'i, ae manaia e te taumafa atu i ai, oka le sua malie, e le uma lou fia taumafa i ai. Faapena le tagata e toto i tafatafa ane o le vaitafe, o le upu a le Atua, faapena ona faasusuina ai lou olaga. E oo foi la i le taimi e fua mai ai, ese ma le manaia ia. Ese ma le manaia e fia tosina mai ai isi tagata. Fai mai, oh, how does he do that? What is in that guy? What is in that woman? I want that. O te manao i le mea lena. Te i a lea ua pea, ua oo i le isi pea. Ea, fea ea ngai ke alu i ai soo i ai le aso Sa. O ai ea ngai masani nga lua mafuta. E pe sau e vaku au kako uo ka kalakalagoa ma le tiakono lena. Amen. Tosina mai tagata ia te oe. Amen. Ona o lea, e le o tatou. Ae ona o le upu a le Atua lea ua tatou anaana i ai. Amen. O le mea lona lua, o le taua o le ola i le upu a le Atua, tatou te maua ai ma o tatou malamalama i lo tatou valaau. I le valaauina a le Atua ia i tatou. Amen. Te i sue lava lau tusi le tusi e 2 Timoteo. 2 Timoteo. 2 Timoteo lona mataupu e 3. Faamolemole se i faaaoga mai e tatou Tusi Paia. Manaia e faitau tatou mau lea. 2 Timoteo mataupu e 3 fuaiupu e 16. Fai mai, o Tusi Paia uma lava e mai le agaga o le Atua ia, e aoga foi ia e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai i le amiotonu, ina ia atoatoa ona lelei ai o le tagata o le Atua, ia saonia lava i galuega lelei uma. Amen. O Tusi Paia uma lava e aoga e aoao, e aoai, faatonu ma faapoto ai tatou i le afioga a le Atua. Amen. Ae manaia la le fuaiupu 17, ina ia atoatoa ona lelei ai le tagata o le Atua, ia saunia lava, ia saunia lava ia i galuega lelei uma lava. Amen. O le upu faamalosi lea a Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Amen. Faamalosi i le galuega a le Atua. Faamalosi i lona valaauina. Fai mai Paulo, ua uma ona faaee atu lima o toeaiina ia te oe. Ia e iloa lou valaauina. Amen. O le upu la lea a le Atua, e aoao, e aoai, e faatonu ma faapoto ai tatou. Amen. A oo la ina aoaoina oe i le upu a le Atua, a oo ina aoaiina oe i le upu a le Atua, ua faatonuina ai foi tatou ma faapoto ai tatou, ona tatou iloa lea ua tatou valaauina mai le Atua. Amen. Na e iloa lea, e ese lava lou valaauina, ese foi le valaauina o le isi ou uso. Amen. E ese le valaauina o le tiakono, ese foi le valaauina o le aoao, ese foi le valaauina o le faifeau. Amen. Ae a omai faatasi, e galulue faatasi, galulue faatasi mo le manuia o e o lo o naunau ma auauna mo le Alii. Amen. Hallelujah. O le faamalosi lea mo tatou i lenei taeao. Amen. O le upu a le Atua tatou te mafaufau i ai, tatou te faalogologo i ai, a ia sili lena, ia o tatou usitai i ai. Amen. Leaga o le upu lea, o le upu tatou te maua ai le manumalo, o le upu tatou te maua ai le manuia, o le upu tatou te maua ai le malosi, o le upu foi e faamalamalamaina ai tatou i le tatou valaauina. Na o tatou o malamalama lava lea i o tatou valaauina mai le Atua, ma o tatou faia ai foi le auaunaga e viia ai le Atua. Amen. O le aga, o le upu lena mo tatou i lenei taeao. Tatou anaana ma fai le upu a le Atua. Amen. Ia o tatou mafaufau i ai i lea aso ma lea aso. Ia avea le upu a le Atua o se vaega o tatou olaga e faifai pea, tatou te ola ai, tatou te suesue ma faitau i ai, tatou te iloa le finagalo o le Atua. Fai mai lea o le aposetolo o Iakopo, aua ne i faia i tatou na o e e anaana. Ia tatou faia, ua a oo ina o tatou faia, tatou te manuia ai. Amen. Tatou tatalo i lenei taeao. Faafetai tele lava Tama i au Afioga mo i matou i lenei taeao. Vea pea i matou ni tagata e anaana ma fai lau upu, aua o lou finagalo lea mo i matou. Aua e pei ona e folafola mai, a matou anaana ma fai, a matou usitai i lau Afioga, ma matou faia ma faatino ou ala ma mea ua e, ma e faasinoina mai lau Afioga, e te faamanuia ia te i matou. Fai matou ma laau e toto i tafatafa ane o vaitafe, faasusuina pea o matou olaga faaleagaga, ma o matou mautinoa ai ala matou te savavali ai, a oo foi ina fua mai, e fua mai fua o le Agaga Paia, o le alofa, o le onosai, o le olioli, o le faamaoni, o le mataalofa, o le lē gaoiā, ma isi mea uma Tama ua e finagalo e te faamanuia mai ai ia te i matou Tama. Faamalamalamaina pea e lou Agaga Paia lau upu i lenei taeao, ina ia matou savavali ai i lenei tausaga. Vea lau upu ma mea e teuina i o matou loto Tama. Matou teu lau Afioga i o matou loto i aso uma. Ia aua ne i o matou agasala ai, aua ne i o matou o ese ai, a ia matou savavali ma vaavaai atu pea ia te oe, Iesu Keriso, o le e te faaatoatoaina i matou, taimi matou te vaivai ai. Faafetai tele Tama i ou manuia, ua e sauni e faamanuia mai ai la matou Ekalesia i lenei tausaga, i aiga taitasi, i talavou, i ulugalii ma fanau Tama. Faafetai i manuia ua faapena ona e sauni e sasaa mai luga o lenei Ekalesia, ina ua matou anaana ma faia lau upu. Viia oe ma foi atu le viiga ma le faafetai, O le faamanu ma le faaneetaga, ia le aunoa lea i lou lava suafa Tama. Ona o oe Iesu ua matou tatalo ma ole atu ai i lenei taeao. Amene ma amene.